full episode, Ilocano Love Storya. Men! Keep on firing! Teniente! Duduata a nabati! Ibaskan! Ania? Adda sugatko! Ket tumaranta! Saan a mabalin, Reyes! Matayta a dua! Tungpalennak koma, Teniente! Ngem, Alan! Adda waik iti baba! Dita ti kumamangam! Aglangoyka! Agkinnaykan! Agyamanak, Reyes! Oh! Reyes! Tungpalen! Diyos ko! Maanak! Matayak saan! Sadino ti papanam, Amira, anak? Mapanak aglaba dita karayan, Tatang. Sige. Saanka ngaruden nga agbaybayag, anak. Wen, Tatang. Agannadka. Wen, Tatang. Mapanakon. Napanen ti anakko. Naan-anayen a balasang. Nagdaras nga aglabas ti aldaw. Isu laeng ti kakaisuna a nabati daydi Soraya nga asawa. Manon a tawen ti napalabas. Nakatapayaka man ditan, Rogie May, anak. Ania kadi manen ti pampanunotem? Ni Ramil, nanang. Sipud naibaonda idiay Mindanao gapu iti panangtengngel dagiti rebelde iti maysa a lugar idiay. Awanen damagko. Madandanaganak. Diak makontak ti cellphone-na. Anak, awan met ngata ti dakes a napasamak kenkuana. Nasayaat laeng a no kasta, nanang. Di met nagkari nga agsubli, ta isunto ti panagkasaryon. Wen, nanang. Ngem, saanko nga ammo. Ta saan a sumardeng ti panagkebbakebbak. Tatang! Tatang! Ania ti napasamak, anakko? Tao, Tatang! Adda tao idiay karayan! Ket inan-anodaka? Awan, Tatang. Mapantayo kitaen. Natay sa metten. Ania? Ti mama ni Ramil. Isu met ti umaw-awag. Hello, ma'am? Ha? Saanak a makmaklaat kunayo, ma'am? Apay? Ania? Saan! Missing in action ni Ramil, ma'am. Diyos ko. Pakiridem koma ta riknam, anakko. Ay-ayatek ni Ramil, nanang. Diak la ketdi maaklon no mapukaw iti biagko. Saantayo pay nga ammo no ania talaga ti napasamak kenkuana. Ngem saanda a masarakan ti bangkayna, nanang. Amangan no sibibiag met. Wenno innala dagiti kabusor. Ania? Saan kadi a maysa nga opisial? Wen, nanang. No kasta, amangan no hinostage dagiti kabusor. Saan pay laeng a nagsubli ti puotna, Tatang. Wen, ngem ti napateg, patiek a nakalasaten. Awan pakabigbigan kenkuana. Malaksid ti pantalonna a pantalon ti military. Wen ngarud. Ken high cut ti pukisna. Mabalin a soldado, anakko. Apay nga awan unipormena ken paltogna? Puraw laeng met ti t-shirtna. Maammoantanto no makapuot, anakko. Nalabit, adda manen nagraranget iti saan unay nga adayo. Mabalin a, isu nga urayenta laeng nga agsubli ti puotna. Ket isunto ti pannakisaritata kenkuana. Brian, anakko? Ania't mapaspasamak kenka? Rurusokannak. Ay, sus, amangan no nalamiisan met ti rusokmo. Diak ammo, Nanang. Ngem sabali ti marikriknak. Mano nga aldawen nga awan kagan-aykayam. Ania? Ken na-delay-akon iti binulanko. Ania? Mano aldawen? Agtallo lawasen, Nanang. Agpudnoka man, anak. Adda kadi napasamak kadakayo ken ni Ramil? Promise, apaman a makasubliak ditoy Luzon, asikasuentan ti kasarta. Ikarim dayta, a. Amangan no isukatnakon iti taga-idiay, ta napipintas kano dagiti Mura. Anian. Apay, kas karina met dayta. Sabali ti kultura daydiay. Ket saanka a basta makaarem kadakuada. Ania? Ken amangan no isinada kano ti ulom idiay no kamkamalika. Agyamanak a no dinakto isuksukat. Wen, promise. Rujimmy, I love you so much. Kastaak met. I love you too. Rujimmy. Saanko metten a nalabanan ti riknak gapu iti nalaus a panagayatko ken ni Ramil. Ay, ania ngarud ngay, anakko? Nalpasen. Adda ditan. Awan sabali a makaawat no saan a siak nga inam. Uray makapungtotak, adda kad maaramidak. Maibabawi koma pay ti amin. Pakawanendak koma, Nanang. Saan koma a rumbeng ti napasamak. Ta saankami pay a nagkasar ken ni Ramil. Anakko. Nupay ammok a dinakto baybay-an ni Ramil, Nanang. Nasingpet met ketdi ni Ramil, a. Am-ammotayo met ti pamiliada. Ken saan a matapobre ni mamana. Saan a kas kadagiti dadduma nga adda mabalinda iti biag. Wen, Nanang. Nasayaat a tao ni Nana Carol. Ngem, kasanon? Awan pay damag ken Ramil? Idi naudi nga inawagak ni Ma'am Carol, kaaw-awagna kano met iti headquarters-da wenno idiay Camp Aguinaldo, Nanang. Ngem awan kano, talaga a dida kano nasarakan uray bangkayna la koma. Amangan no tengngel dagiti kabusor. Nasayaat laeng a no kasta, Nanang. Kasanon no insinadan ti ulona? Diosko, tarabayem koma ni Ramil. Maladingitanak ngarud agraman dagiti kakabsat ni Ramil gapu iti dayta a napasamak kenkuana, Ruchi. Uray koma no. No ania, iha? No saanak a masikogan, Mama. Ania? Kayatmo a sawen? Sakbay daydi papanawna, nakalipatkami. Ket saanko a namnamaen nga agbunga. Kasta kadi? No dakes ti napasamak kenkuana, no saanen nga agsubli, kasanoak payen, Ma'am? Asino ti mariingan ti anakko nga ama? Roger. Kasla diak kabaelan nga ibturan ti pannakapukaw ni Ramil. Ay-ayatek ti anakyo, Mama. Kangrunaanna, addan bunga ti ayan-ayatmi. Ay, nagadun dagitoy a pasarabom kadakami, Barok. Bassit la a banag dayta, Nana Pasing. Ngem, ay, pasensiakan a. Ta awan pay ni Rogie May. No saanko a mauray, okay laeng, Nana. Baliwakto laengen ti umay. Ay, isu a. Napananna kadi, Nana? Napan idiay balay da Misis Angeles. Wen gayam. Kumusta ngatan ni Ramil? Awan pay kano ngarud. Ngem, napan idiay, ta adda kayatna nga ibaga a napateg unay ken ni Misis Angeles. Kasta kadi? Ket, Ammok nga ibagananto met kenka. Ania daydiay, nana? Isunton ti mangibaga kenka, barok. Saanko a kayat nga un-unaan ti anakko. Sorry a no nabayaganka a nangur-uray kaniak, Manong Dadong. Awan aniamanna, Rujimi. Oh, kumusta ti napanam? Ania ti madamag ken ni Ramil? Awan kano pay. Kasta unay ngarud a leddaang ni Nana Carol. Kasano ngaruden? Agingga kano iti saanda a makita ti bangkayna, saanda a mapukawan iti namnama a sibibiag ni Ramil. Ket sika? Kastaak met, Manong. Agingga iti saanda a mabirokan ti bangkay ni Ramil, saanak a mapukawan iti namnama. Nangruna ket adda dakkel a parikutko. Ania kadi dayta, Rujimi? Ibagam laeng, bareng makatulongak. Dumngegka, Manong. Ket isardengmo koman ti agdaton kaniak. Ania? Ibagak kenka ti pudno tapno sumardengkan. Ania dayta? Masikogak. Ania? Nagbunga ti pannakalipatmi ken ni Ramil sakbay a napan idiay Mindanao. Pudno kadi dayta, Rujimi? Amangan no kayatmo la nga suoten ti kinapudno kenka. Pudno ti ibagbagak. Saan met a mailemmeng daytoy, ta makitanto met laeng no dumakkel ti tianko. Rujimi. Isu nga isardengmon ti agrayo kaniak. Awan sabali a maibagak ita, no di ti agtalinaedak a napudno iti panagayatko kenka. Ania? Nakasaganaak a mangallangon kenka, Rujimi. Saanka koma nga agbalin a maag, Manong Dado. Saan a nagtaud kenka daytoy. Ken mangnamnamaak nga agsublinto ni Ramil. Saan a dayta ti lapped. Ammok, asi laeng ti marikriknam kaniak ita. Nagbiddutka, Rujimi. Ta sipud pay, inayatkan. Ngem dayta laeng, ta ni Ramil ti pinilim. Manong Dado. Ikkannak koma iti gundawayko a mangiparikna iti kinapudnok, Rujimi. Saan nga asi ti marikriknak, ngem ketdi, di marukot nga ayat. Impudnom gayam ken ni Dadok ti kasasaadmo. Wen, nanang, tapno maminggan. Ket aniat kunana? Nakasagana kano a mangallangon iti amin, tapno saanak nga agpasngay a balasang. Ania, kasta kasin-aw ti panagayatna kenka? Ket ibilangna kas pudpudno nga anak ti sikogko. Ngem, nagsin-awen a panagayat dayta, anakko. Pudno, nanang. Saan a narigat nga ayaten ti kas ken ni Manong Dadong. Ngem ni Ramil ti ay-ayatek. Anak, kasano no saanen a sumangpet? Saanen nga agsubli ta pinatayen dagiti kabusor ti turay. Saanko a kayat a panunoten dayta, nanang. Agingga iti saanda a masarakan ti bangkay ni Ramil, saanak a mapukawan iti namnama a sibibiag ti ama toy sikogko. Talaga kadi nga awan malagipmo maipapan kenka agingga ita? Awan. Uray naganmo? Uray naganko ken kinasiasinok. Ti pantalonmo idi masarakandaka, uniporme ti soldado. No kasta, maysaka a soldado wenno militar. Ken ti kuentasmo nga adda numberna. Saanko nga ammo. Uray kasano ti pananglagipko, awan malagipko. Sige. Saankan a piliten. Ngem, ania ngarud ti kayatmo nga ipanaganmi kenka? Saanko nga ammo. Adda kadakayon no ania ti panaganyo kaniak. Ania ngata? Wen, Daniel. Kayatmo a Daniel ti panaganmi kenka? Sige. Kas iti nakunak, uray ania ti kayatyo nga ipanagan kaniak, kayatko, Amira. Aniat kinunam, Amira, anakko? Sorry, Tatang. Ngem, in-inut a matmatnag ti riknak ken ni Daniel. Ngem, anakko, saanta nga ammo ti pudno a kinataona. Wen, Ngem, patiek a saan a dakes a tao. Anak. Awan ilimedko kadakayo, Tatang. Mariknak nga agayatak kenkuana. Ita laeng a makariknaak iti kastoy, Tatang. Koma ket maawatandak. Saandak koma a pawilan. Agayatak ken Daniel. Ngem, kasano no dumtengto ti aldaw nga agsubli ti lakipta? Ket adda gayam pamiliana. No kastanto man ti mapasamak, Tatang, makaammo ditan. Ania la ketdi toy anakkon aya? Nagayat ngem iti pay maysa nga ekstranghero. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Apay dagitoy, Dadong? Este, Manong Dadong. Para ken baby. Ala, nakababain payen kenkuana. Ken adda ginatangko a crib na. Apay nga ar-aramidem dagitoy? Saanmo a damagan. Ammom ti gapuna. Ken kayatka laeng a tulongan. Ania ti kayatmo a sungpapak dagitoy? Kasla gatgatangemon ti panagayatko. Saan. Umdasen a pakaragsakak ti panangtulongko kenka. Kadakayo nga agina, ken Jay. Ladingitek. Ngem awan maikarik kenka. Nangruna iti datdatonmo nga ayat. Pakaammom met a ni Ramil ti ay-ayatek. Ammok dayta. Ngem ikkannak koma iti gundaway a mangparikna iti napudno ken di marukod ken awan patinggana a panagayatko. Ken saan laeng a dayta. Tapno adda pammataodan iti agserbi kadakayo nga agina, ikkanka iti puonan para iti istor. Ania? Adda kenka no umasenso wenno dumaggal, ket isublim ti puonan. Manong Dadong. Ngem isublim man wenno saan, awan aniamanna kaniak. Tulongkon kadakayo nga agina. Ulitek, Manong Dadong. Ania kadi ti kalkalikagumam? Ta kastoy lattan ti kinasayaatmo kaniak. Pudno nga ay-ayatenka. Ngem, saanko a gatgatangen ti ayatmo. Saanak nga agur-uray iti supapak. Manong. No dinakto latta maayat, no awanto latta kaimudingak dita pusom, aklonak. No saanko met a kayat a mapilpilitka a mangayat kaniak. Sorry, Manong Dadong. Ammom nga ay-ayatek ni Ramil. Ta isu pay ti nangipaayak iti aminko nga uray saankami pay a nagkallaysa. Awan makuna ken ni Dadong, anakko. Nupay nalakay a nabaro, natalgedka no isut' pakiasawaam, ta dakkel ti urnongna. Nadur-as dagiti negosiona. Kayatyo a makiasawaak kenkuana, Nanang? Adda amin kenka a karbengan nga agpili iti inka ayaten wenno pakiasawaam, Rojimi, anakko. Ay, ngem ti maibagak kenka, awanen ni Ramil. Amangan no saan pay nga agsubli. Nanang! Ay, masikogkan! Kayatmo a sawen? Kayatmo nga aganakka a balasang, ha? No kasta ti pagbanagan ti amin, nakasaganaak, Nanang. Ay, kasanon ti anakmo? Mabalin latta kenka a dumakel a bastarda no talaga a saanen nga agsubli ni Ramil. Nanang. Ay, ti anakmo koma ti panunotem. Saanko met a kayat a ni Manong Dadong ti mangallangon kaniak, ta saan met a nagtaud kenkuana toy sikogko. Ngem kunam a nakasagana a mangitakder kenka tapno saanka nga agpasngay a balasang. Nanang. Ken dimo kayat nga adda kabinnuligmo a mangpadakkel iti anakmo. Nay, ania dagita idisdiskargada a materiales, Samart? Wen, Nana. Nagsaritaanmin ken ni Rogie. Ay, nasaona kaniak ti imbagam kenkuana nga ipatakderam iti store. Kayatko a tulongan ti anakyo, Nana. Ay, nagimbagkan, Dadong. Ammok nga ay-ayatem ni Rogie May. Ay, ngem, Kasano no dinakanto latta maayat? Saanka a masayangan kadagiti maitultulongmo kenkuana, ta dinakanto met la maayat. Saan a dayta ti napateg kaniak, nana. Basta pakaragsakak ti ar-aramidek para kadakuada. Nagimbagka unay, Dadaw. Ngem dina latta pay maaklawn ti napasamakda ken Ramil. Maawatak, nana. Talaga a kasta? Ngem, kasano no saanen nga agsubli ni Ramil? Saanen a sumangpet. Agur-uray kadi lattan inggat-inggana. Ammom, anak. Makunak a nagasatka pay laeng. Ngem uray saanen a nagsubli ni Ramil. Pagkunaanyo koma iti dayta ket nagpasngayak a balasang, nanang. Kasano, saanmo met nga inawat ti diayan ni Dadong kenka? Nanang, dayta kadi manen ti pagsaritaantayo? Kitaem ti ar-aramiden ni Dadong. Uray saanmo nga inaklon ti ayatna. Dandani malpasen ti pinatakderna nga isturmo iti sango ti balaytayo. Sigurado, isu payen ti mangted iti punan. Saanko a kiniddaw dayta, nanang. Nagkedkedak ngem impilitna. Ay, uray pay! Saantayo koma a pagsaritaan dayta, nanang. Ala, sika ti makaammo. Biagmo dayta. Ngem koma, ti bagimbagan ken pakaseknan ti anakmo ti panunotek. Kumustaka, Daniel Barok? Nasayaat met latta, Tata. Adda man damagek, ket saan koma a sabali ti pangawatam, a? Ania daydiay, Tata? Agayat la unay kenka ti anakko. Ta ammona ti agayat. Bugbugtong nga anakko, ket saanko a kayat nga agladingit. Tata. Pudno kadi nga agayatka met kenkuana? Wenno, tinutupam laeng idi nariknam nga adda panaggustona kenka? Pakawanendak koma, Tata. Ngem iti panaglabas ti aldaw, nariknak metten nga agayatak ken ni Amira. Nasayaat no kasta. Ay, awan nasken nga idawatam iti pammakawan. Ti laeng kayatko, saanmo koma a paldaagen ti anakko. Ikarik, Tata. Ngem, kasano no dumteng ti aldaw nga agsubli ti lagipmo wenno kinasiasinom, di panawamon ti anakko? Ha? Kas iti nakunak, saanko a kayat nga agladingit ti anakko. Tata. Kasano payen no kalpasan ti amin, nangruna no maaddaankayon iti anak, ket panawan met laeng ida? Nagsarsaritakayo gayam ken Tatang, Daniel? Wen. Oh, ania't nagsaritaanyo? Maipapan kadi kadata? Wen, Amira. Ket adda nasaona kaniak a diak nasungbatan. Ha? Kasano kano no dumteng ti aldaw nga agsubli ti lagipko iti kinatao wenno kinasiasino ket panawankayo? Ania? Saanko nga ammo no ania daytoy a napasamak kaniak. Pulos nga awan malagipko maipapan iti kinasiasinok. Ngem saanak nga agbiddut. Maysaka a kameng ti military gapu iti pantalonmo. Ngem, apay nga awan badom malaksid iti puraw a t-shirtmo a natina pay iti dara gapu ti sugatmo? Siguro, napaengkuentrokayo. Awan malagipko nga uray ania ti aramidek. Agsakit pay ti ulok iti panangpilitko a manglagip iti napalabas wenno kinasiasino. Naibagakon kadakayo, Tatang. Agayatak unay ken Daniel. Ken agayat met kaniak. Paawatanka, anakko. Saanko a kayat a siak ti manglapped iti panagragsakmo. Tatang. Ngem ti laeng pampanunotek, ket ti posiblento a panagleddaangmo no agsubli ti lagip ni Daniel ket panawannaka. Maawatankayo, Tatang. Ngem saanko a kayat a mapukaw kaniak ni Daniel. Ania ngarud ita? Saankayo nga agdanag, Tatang. Ti napateg kaniak ita, ket ti agdama no anianto ti mapasamak iti masakbayan. Nakasaganaak, basta maipariknami ken Daniel ti ayat ti tunggal maysa kadakami. Adda kenka dayta, anakko. Sapay la koma ta saankanto nga agladingit. Wen, Tatang. Siguro, saan a basta agsubli ti lagip ni Daniel. Pasensiakan no simple lang ti kasarta, Amira. Awan aniamanna, ti napateg, nabendisionan ti panagasawata. Wen met ketdi a. Ket saanko a mailadawan ti ragsakko. Uray siak. Nagasatak la unay. Agasem dayta. Nakalasatak ken patay. Naaddaanak pay ti napintas ken nasingpet nga asawa. Anian? Bulaennak pay met. Ibagbagak lang ti pudno. Ket agyamanak iti Dios, ta intednaka kaniak, wenno intedna kaniak amin dagitoy a parabur. Ay, kasla kaano laeng ngem agtallo bulanen ti anakyo ken ni Daniel, Amira, anak. Wen, Tatang. Ay, karuprupa la unay ni Daniel ti anakyo. Wen. Sapay la koma, ta saanto a mapasamak ti pagdandanagak. No dumteng man dayta ket agsubli ti sigud a lagipna, Tatang, ikarigatak nga awaten. Anakko. Wen, Tatang. Saan a dayta ti pampanunotek ita. Ket sapay koma ngarud, saan pay nga agsubli ti lagipna. Ngem narigat met a kasta ti dawdawatta, anakko. Ta kaasi met dagiti napanawanna. Nangruna no adda pamilianan. Kumusta ti mini grocery-m, Regime? Kaasi ti Apo, nadaras ti asensona, Manong. Ket agyamanak. Nasayaat no kasta. Utangko amin dagitoy kenka. Ket saanka nga agdanag. In-inutekto nga isubli ti impabulodmo a nagpuonak. Saan a dayta ti pampanunotem. Saanmo a pakadanagan, ta saanak met nga agsingsingir. Wen, pudno dayta. Ngem ti utang ket utang. Masapul a bayadan. Ammok dayta. Adda man madamagko. Ania dayta? Nasurokan a makatawen. Ken agdua tawen pay ketdi, sipud daydi pannakaambus ti convoy da Ramil ken panagpukawna. Awan kadi a talagan ti nadamagyo maipapan kenkuana? Sigun iti naudi a panagsaritami ken ni Nana Carol, idi 1 year anniversary ti nasao a pasamak, awan kano a talagan ti damag maipapan ken Ramil. Ania ta nga agpayso ti napasamak kenkuana? Napukawan ti namnama da Nana Carol a sibibiag pay ni Ramil. Ket sika, naawatmo kadin a natayen ni Ramil? Ha? Naaklonmo kadin nga awanen ni Ramil ket saanen nga agsubli? Okay. Saanko nga urayen ti sungbatmo. Ta ammok a dimo sungbatan dayta. Nakitak a nakapaspasnek ti saritaanyo ken ni Dadong, anakko. Wen, Nanang, adda ngamin dinamagna kaniak a diak nasungbatan. Ania daydiay ngamin, anakko? Nasuroken a makatawen ti napalabas, sipud na-missing in action ni Ramil, ken saanda metten a nasapulan. Wen nga agpayso, nasurok metten a makatawen ni diay nga apok. Dinamag ni Manong Dadong no naaklonkon ti kaawanen ni Ramil kalpasan ti makatawenen a panagpukawna. Kasta kadi. O ket, ania ngarud ti planom ita? Naaklonmo kadin nga awanen ni Ramil ket saanen nga agsubli? Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Sorry. Ngem saanko a masigurado ti riknak. Saanka nga apuran, Rogie. Uray ti aldaw a matingitingmo a naimbag ti riknam. Ta saanko met a kayat a mapilpilitka. Agyamanak iti kinamannakaawatmo kaniak. Di marukod nga ayat ti riknak kenka, Rogie Mae. Ay-ayatenka, ket maawatanka iti agnanayon. Kasano no mapaayto laeng ti namnamam? Rogie Mae. Saanto ngata nga agsakit ti nakemmo? Ti napudno nga agayat, mannakaawat, nasakit man nga aklonen. Ngem sipupusonto nga aklonek ti pangngeddengmo. Sabagay, saanka a narigat a sursuroan nga ayaten, Manong Dadong. Ngem, saanko nga ammo. Ta diak basta maiwaksi ni Ramil. Nangruna ket adda naibatina kaniak a sibibiag a tanda ti ayan-ayatmi. Saanmo koma nga ipapan a dikdiktarenka, anakko. Ngem pampanunotek laeng ti kasasaadyo nga agina inton awanakon. Nanang. Ken saan la nga dayta? Ania ti ibaganto ti anakmo no sapulenna ti amana? Ha? Ken kasano dayta? Dumakkel a bastardo ti anakmo. Saanto ngata nga umdas dayta a pangsuronanda kenkuana? Nanang. Malawen, babaen ti tulong ni Dadong, saanka a marigatan a mangisakat iti biagyo no agtultuloy ti kinadur-as ti negosiom. Ngem ti anakmo koma ti panunotem. Ania ngarud ti kayatyo a mapasamak wenno aramidek, Nanang? Mariknak a napudno ni Dadong kenka, ken napategkayo nga agina kenkuana. Saan met siguro a narigat nga ayaten ti kas kenkuana. Nanang. Ay, ngem iti kas nakunak, saanka a diktaran. Ay, ngem tingitingem koma ti riknam, anakko. Ta no adda kaimudinganna dita pusom, ikkam iti gundawayna. Nanang. Nasuroken a makatawen ti napalabas sipud nagpukaw ni Ramil. Namnamaem kadi pay nga agsubli? Ha? Saan ngata nga agur-urayka laeng iti awan? Soraya! Saanka nga umad-adayo ken agannadka a, ta dika ket maidugmam, anakko. Ay, ania la ketdin ti anakko aya? 6 laeng ti tawenna ngem nakaal-alikutek. Bimmababaian a sarursurando. Awan la ket adda idiay karayan, wenno sumursurot kada lolo ken papana idiay uma. Bayat a dumakdakkel ni Soraya, madlaw la unay nga immala iti amana iti rupa. Amira! Ay ni Soraya, adda insangpetko a naluom a papaya. Addaka met gayam, Daniel. Daydiay, napan idiay karayan. Sinurotnan sa ni Tatang. Ah, kasta aya. Naggapuka kadi idiay uma? Wen. Napanko kinita dagiti sabano a balinen a tebbaen. Ta ayudongtayo no aldaw ti tienda. Ket mabalinan? Saan pay. Siguro makalawas pay. Narusokka iti linget. Mabiit laeng ta mangalak iti pagpellesam. Anian ti asawak? Yalikakanak la unay. Natural. Saanko a kayat nga agsakitka. Saanko a kayat a mapukawka, Daniel. Saanko la ketdi a maaklon. Ania ti napasamak ken ni Jay ta agsangsangit a simmangpet, anak? Ay, nanang, sinutsutil kano dagiti kaadalanna. Isu a mapanak man idiay pagadalan inton bigat. Kasaritak man ti maestrana ken ti prinsipal. Ania manen ti insutsutil wenno insuronda? Ibagbagada a bastardo kano. Ania? Masapul a makasaritak ti nagannak dagidiay nga ub-ubbing. Isu daytoyen ti ibagbagak idi, anakko. Umdas a pangsutilan wenno pangsuronanda kenkuana. Nanang. 7 a tawen ti napalabas. Saan kadi pay nga umdas dayta a panawen tapno iwaksimon ni Ramil? Nanang. Ti koma pakaseknan ti anakmo ti panunotem. Saanka kadi a maasian kenkuana? Maasianak, Nanang. Ken, saanka kadi a maasian ken Dadong? Kasano no maumanton no saanmo a mapanunot nga aklonen? Ania? Isu nga ita ta nasapa pay. Agpanunotkan a naimbag, anakko. Agyamanak ta nakapasiarka, anak. Adda ngamin napateg nga ibagak kadakayo, Nana Carol. Ania kadi daydiay? Agurayka, kumusta gayam ni Jay? Napan nageskuela, Nana. Agad-adal gayamen. Wen, ngem sipud nagadalen, inton a panangsutil ti linak-amna. Ania? Umdas a pakikinkinnabilanna ken pagsangsangitanna. Kayatko laeng koma ti dumamag maipapan ken ni Ramil. Ken adda met ipakadak kadakayo. Siguro ket maawatandak. Ania dayta? Kasta gayam ti planom, Rosemary, iha? Wen, Nana. Sapay koma ta maawatandak. Para man laeng iti anakko. Maawatanka. Saanka a lapdan. Ta husto met ti kunam. Naunday metten ti 7 a tawen a panaguraymo iti panagsubli ni Ramil. Agyamanak ta maawatandak no diakon mauray ti anakyo. Saanka a lapdan. Biagmo dayta. Saanmon a basol no saanmon a mauray ti panagsublina. Wen, Nana, nupay saan a kas karina a napunas iti kaunggak ken lagipko ni Ramil. Nangruna ket adda anakmi ken Ramil. Ania ti kuna ti ina ni Ramil? Saan kano nga isut' tubeng iti maikeddengko, Nanang. Nasayaat ngarud no kasta. Sabagay, nagayan-ayatkayo laeng met ken Ramil. Saankayo met nga agassawa. Nanang! Nupay adda anakyo, siwawayaka latta a makiasawa no kayatmo. Wen, Nanang. Nupay ammok a saanmo a basta malipatan ni Ramil gapu ken ni Jay. Wen ngarud, Nanang. Ngem saan a lapped dayta. Ta ngay nakasagana met ni Dadong a mangaklon kenkuana, kas anakna ni Jay. Dayta ti dayawek la unay kenkuana, Nanang. Ken napaneknekakon, nakapatpategkami ken ni Jay kenkuana. Talaga a nadur-asen ti grocery-m, Rosemary. Kaasi ti Apo. Wen gayam, kumusta ni Jay? Ay, daydiay. Kapilitan nga intulod ni lolana. Ta kasano met ngamin, kanayonda a suronen. Ania? Isu a napilitanak a napan nakisarita iti maestra, ken nagsasangokami iti principal's office. Ania la unay aya ti pangsursuronanda kenkuana? Ay, ti kinaawan amana, a. Kasta kadi, no koma ta aklonem ti ayatko, Rosemary. Ikarik, ipategkonto ni Jay ket ibilangko kas pudpudno nga anakko. Dadong? Agbinnuligta a mangpadakkel kenkuana. Saanto ngata nga agbaliw ti tratom kenkuana? Awan pagdanagam. No kasano ti kinapategmo kaniak, kasta met kinapategna kaniak. Saanko met ketdi nga ilibak bayat ti panaglabas ti aldaw. Mariknak. Matmatnag metten ti riknak kenka. Agpayso, Rosemary? Wen. No kasta, mabalinen a tinungontan ti kasarda. Talaga kadi nga agmauyongka gapu iti nalabes a panagayatmo iti daydiay a sobsobra? Sawenyo ti kayatyo a sawen, manang. Didak malapdan. Ha? Sobra dayta a kinamaagmo. Saan a kinamaag ti agayat iti napudno. Ta di marukkod ti ayat nga ipaayko kenkuana. Nga uray katkatawaandakanto? A naganak a balasang ti asawaem? Awan bibiangda kaniak, ta saanda met a biag ti biagko. Ay! Nadanonmo ti kasta nga edad. Sa ita ta malagipmo ti mangasawa. Sobsobra ti asawaem. Susmaryosep. Awan basol ni Roger-mi iti panagsikogna wenno panagpasngayna a balasang. Ta saanen a sinublian ni Ramil a naglaw-ananna. Ha! Isu met dayta. Ulaw ketdi a. Apay a nagtinnag wenno impaaynan ti aminna idinto ta dida pay met la nagkaskasar? O di ampang. Uray ania pay ti panangublag ti aramidenyo, manang. Awan makalappad kaniak. Ta patiem kadi nga ay-ayatennaka daydiay? Asus! Nagsapul laeng iti pagsanggiranna. Isanggirna laeng ti biagda nga agina kenka, ta ammona a dakkel ti urnongmon. Ladingitek, manang. Ulitek. Ay, ulaw. Awan makalappad kaniak. Agkasarkamin ken ni Roger-mi. Pudno kadi, anakam? Ay na, maragsakanak a makaammo iti dayta. Husto met ti kunayo, nanang. Saan a narigat nga ayaten ti kas ken ni Dadong. Ken dayawek ti kinaanusna. Agayat ngamin unay kenka. Ken panawen met siguron nga iwaksik ni Ramil. Ta umdasen ti 7 a tawen a panaguray ken panangnamnamak iti panagsublina, nanang. Dakkel payen ti anakyo. Wen ngarud, nanang. Saanka a nagbiddut iti pangngeddengmo, anakko. Uray kaskasano, addanton awagan ni Jay iti tatang wenno papa. Wen, nanang. Ket sapay la koma ta mataginayon ti kinasayaatna kadakami. Saankan nga agduadua, ta iti kabayagna a nagrayaw ken nagur-uray sa nagun-odna ti ayatmo, awan rason tapno agbalbaliw iti udina. Nalaus ti ragsakko, Ronyo, baby, biagko. Kasta, Akbar. Ket dayawek ti anusmo a naguray. Inkarik ti bagik a sika ti umuna ken maudi nga ayatek. Anian a nagsin-aw gayamen ti ayatmo. Agyamanak, ta naurayko met laeng ti inun-unnoyko nga ayatmo. Nakasaysayaatka ngamin. Ket siguro, panawen metten tapno masubadan ti adu nga anusmo kadakami nga agina. Nupay mapukpukawan ti namnamak nga ayatennak met laeng, Roger May. Kasano ngay no saanmo a nauray? Saanka a nasayangan iti adu a rigatmo? Ha? Kasano pay dagiti naipaaymo kadakami? Awan aniamanna. Ta saanak a naguray ti supapak dagiti naipaayko kenka. Kadakayo ken Jay, umdasen a ragsakko ti pannakatulongko iti padak a tao. Nangruna kadakayo a patpatgek. Agyamanak iti dakkel unay kenka, Dado. Wen, biagko, ay-ayatenka ket patpatgek ni Jay nga uray saan a nagtaud kaniak. I love you so much, biagko. I love you too, Dado. Ay, nakitam kadi, anak? Ay, nalaus ti ragsak diay anakmo. Wen ngarud, nanang. Daydiay, simmuroten ken ni Dadong. Kasta unay a ragsakna a limmugan iti kotse ni Dadong, ta mapanda kano ag-shopping. Imbaga ngamin ni Dadong a mapanda aggatang iti baro a sapatos ken pantalonna. Amangan no ma-spoil ti ubing. Imbagak met a dina unay panuynoyan ni Jay. Ay, bagbagam ti anakmo, ken uray ni Dadong. Wen, nanang, ibagak a dina spoileden ti ubing. Ay, wen a. Ay, ken kababain ken ni Dadong. Ngem, nang, nakita ken nariknak a nakapatpateg kenkuana ti anakko, nga uray idi pay laeng. No ania la ditan ti maisagsagutna. Ken ania diay nangngegko itay? Igatanganna kano iti bike-na. Ania? Ay, sus! Nagadu a pagatgatangna, nanang. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Nagatangta kadi amin a nakasapulan idiay balay? Wen, Daniel. O, kasano? Agawidta ngaruden? Ay, Adda pay gayam gatangek para ken Soraya. Amira, adda agbibinnaltog. Umayka, umadayota ditoy. Sige, Daniel. Amangan no mairamramantay pay. Darasem, pumanawtan. Sige, pagtinulonganta a bagkaten dagiti ginagatangta. Wen. Dayta, darasem, Amira. Amangan no mairamramanta. Darasem, Amira. Kasta kadi ti napasamak, anakko? Wen, Tatang. Sino ngata met dagidiay? Amangan no adda naduktalan dagiti soldado a rebelde a simmalog iti ili, Tatang. Ay, mabalin. Ay, wen gayam, Tatang. Sadino ti ayan ni Daniel? Ay, daydiay man. Sipud pay itay simmangpetkayo, saanen a matagtagalay. Nadlawmo met dayta, Tatang? Ket daydiay, nakatugaw iti nagrungarong a ramut ti dakkel a dalipawen. Nakaad-adayo ti nakaiturongan ti imatangna. Apay ngata, Tatang? Sipud addakami iti dalan, saanen a matagtagari ni Daniel. Nakaan-uneg metten dayta a sennaayo, Tatang. Dimteng sa metten ti pagam-amkak, Amira, anakko. Ha? Ania daydiay, Tatang? Ti panagsubli ti lagip ni Daniel. Ania? Wen, anakko. Isu nga isagsaganam latta ti bagim para iti dayta. Adda kadi madi a marikriknam iti bagim, Daniel? Ha? Awan, awan, awan. Apay ngarud a saanka a matagtagari? Nadlawko dayta sipud idi nagudongta nga adda nagpipinnaltog. Diak ngarud maawatan ti riknak idi. Ta kasla agwengweng ti panagdengngegko iti pannakangngegko kadagiti putok ti paltog. Ania? Kasla nga adda umay a lagip kaniak a diak maawatan. Ha? Kayatko a maammuan no ania a talaga ti kinataok. No asinoak. No ania ti napasamak kaniak. Ta apay a diak ammo ti kinasiasinok idi nagsubli ti puotko kalpasan ti pannakaispanko? Daniel. Apay nga adda sukatko? Apay a nakapantalonak idi kas iti pantalon dagiti soldado? Ania? Asinoak kadi a talaga? Apay a napilitek a lagipen ti kinasiasinok ket agsakit ken kasla bumtak ti ulok? Saanmo koma a piliten a lagipen no isut' pagsakitan ti ulom. Apay a kayatmo a lagipen ti kinasiasinom? Kayatdakami kadin a panawan ken Soraya? Ne, saan. Ngem adda diay gundaway a kayatko a takuaten no asinoak. Kasta kadi? Ngem awan panggepko a mangpanaw kadakayo, Amira. Ta nakapatpategkayon kaniak. Oh, Daniel. Ay-ayatenka unay, ken nakapatpateg met ti anakta kaniak. No kasta ngarud, saanmon a piliten a lagipen ti amin. Ngem no dumtengto dayta a panawen ket panawandakami, awan maaramidak no di mangaklon iti kinapudno. Bilang ta dumteng dayta a panawen wenno aldaw nga agsubli ti lagipmo. Awan maaramidanmi, nangruna no adda asawam a mangur-uray kenka. Saanko nga ammo no ania ti masaok, Tatang. Saankami a napaidam, Daniel Barok. Maawatanmi ti rikna ti mapukawan iti ipatpateg. Agyamanak met iti pannakaawatyo. Ngem ala, saantay a pagsaritaan dayta. Naragsakak iti denna dagiti aginak. Anakko. Ay-ayatek ni Amira, ken patpatgek unay ni Soraya nga anakmi. Nasayaat ngarud a no kasta, Barok. Ta patien nga agladingitto la ketdi ni Amira no mapukawdaka. Saanakto a mapukaw, Tatang. Ala ket nasayaat laeng a no kasta, Daniel. Ngem saantayo a maibaga no ania ti mapasamak iti masakbayan. Tatang. Wen, Barok. Naimbag koma no saan a kasta ti kasasaadmo a nalipatam ti kinatao wenno kinasiasino. Nang, ayan manen dagiti agama? Nagluganda met iti kabarbaro a kotse ni Dadaw. Ala, papananda ngay? Saanda a nagpakada kaniak. Napanda ngata a nasapsapa. Nay, kunak a no nagpakadada kenka. Saan ngarud, Nang. Saanda met siguro nga agbayag, a? Wen siguro, a. Naggasatka la ketdin, anakko. Nasingpet, ken agayat la unay kenka ni Dadong. Naimbag, ta nakapagpanunotka met laeng. Wen, Nanang, narigat met nga agpayso no agbiagak iti napalabas. Wen, ti napalabas, masapul a maikuping. Ngem ti napalabas kano, ket paset ti agdama ken masakbayan, Nanang. Hustoka. Saan a rumbeng nga agbiagka iti napalabas. Wen, Nanang, ta... Ay, nay, apay, ania't mapaspasamak kenka, anakko? Wen ngarud, Nanang, manon nga aldaw a kastoy ti marikriknak. Ha? Apay nga agkatawakayo, Nanang? Saanmo kadi pay nga ammo ti kayat a sawen dayta? Aginawka la ketdi. Agyamanak la unay ta addan bukodta nga anak, biagko. Wen, ngem. Ngem ania? Kasano no agbaliwton ti tratom ken Jay? Ta addan bukodta nga anak. Ania? Saan met a mailibak. Saan a nagtaud kenka ni Jay. Saanka a madanagan. Saanto a pulos agbaliw. Ipategko latta kas pudpudno nga anakko ni Jay. Nga uray addan bukodta nga anak. Agyamanak no kasta, Dado. Saanka a nagbiddut a nangaklon met laeng iti ayatmo. Talaga a saan, Rogie. Ta ay-ayatenka unay. Kastaak met. Gapu ta dita ayatmo, naka-move on-ak met laeng. Siak met ti agdamag ita. Ania dayta? Saan met a mailibak nga adda tanda ti ayan-ayatyo idi ken Ramil. Saanko a patien a dimo malaglagip. Awan rumbeng a pagdanagam. Ta no malaglagipko man, awanen daydi ayat nga impaayko kenkuana. Ta impaayko aminen kenka. Agyamanak no kasta, Rogie. Ngem, kasanon no iti maysa nga aldaw ket agparang kenka? Ania? Ayan da Daniel ken Soraya, Tatang? Ay, napanda kano diay uma. Ta nagburasda iti mais a nigtaen. Ay, naggaget a talaga ti asawam, anakko. Pudno dayta, Tatang. Awan makunak kenkuana no maipapan iti dayta. Nagasatka pay laeng. Ngem, saankatan nga agsubli pay ti lagipna? Saanko nga ammo, Tatang. Dayta ti pagdandanagak no maminsan. Nangruna ket duanton ti anakmi. Dua, kunam? Wen, Tatang. Addan ading ni Soraya. Ania? Sus! Nagsayaaten. Duanto gayamen ti apokokon. Kunak no awanen sumaruno nga anakmi, Tatang. Ngem adda met gayam. Nadam dayta, anakko. Ta parabur ti Apo dayta kadakayo ken Daniel. Ngem, kasanonto ngatan? No? No dumteng ti aldaw a panawannakami ni Daniel. Ania, dayta kadi manen ti pampanunotam, anakko. Ay, sapay la koma a ta saanen. Mano a tawenen ti napalabas. Saanko a maliklikan a panunoten data, Tatang. Ket no malagipko, makariknaak iti dana. Anakko. Nupay kasta, no dumteng man dayta a panawen, awan mabalinko no panawannakami kadagiti annakmi. Ammom, Dodong, rinaramko ti kinapudnom ken ni Rojime. Ket adda ita, maaddankayo pay gayamen iti bukod nga anak. Wen, manang, ibagak kadakayo. Ay-ayatek la unay ni Roger May. Di marukod nga ayat ti ipaayko kenkuana. Aniaman ti kinataona wenno kasasaadna iti biag. Ket ti nakasikog kenkuana, talaga a saanen a simmangpet wenno nagsubli? Saanen, manang. Amangan no pinatay dagiti kabusor a nakatibo idi. Wenno natay met laeng iti daydi a ranget. Ket saanda a nakita ti bangkayna. No natay, saan met ngata a nakaadayo? Nasarakanda koma ti bangkayna. Saanko la nga ammo, manang. Ngem uray pay nga agsubli, awan metten maaramidanna, ta nagkasarkamin ken ni Roger May. Ngem agurayka. Awan ngatan ti panagayatna iti daydiay a Ramil? Imbaga kaniak ni Roger May a napunasen ti panagayatna ken ni Ramil nga uray adda annakda. Ngata? Mamatiak iti asawak, manang. Ket mariknak ti dungngona kaniak. Nagkitakami ken ni Manang. Kumustakayo kano? Kasta kadi? O ket, kumustada kano metten? Nasayaatda kano met. Naimbag man. Ta dina manen nalagip ti panangkontrana kenka idi a mangikasar kaniak. Nagistoriakami maipapan iti kasasaadtayo. Ket kunak, awan makunak a madi ta nakadungdungngoka kaniak. Oh? Ket ania ti kunana? Nasayaat kano? Ammok met, idi pay laeng, saandakon a kayat. Ta adda dagiti dimmanon kaniak. Ngem saanko laeng nga imbagbaga kenka. Ania? Kinapudnona, dayta ti maysa a gapuna a saanka nga inkaskaso idi. Kasta kadi? Ngem kas iti nakunak, gapu ti kinaanusmo ken kinasayaatmo kadakami, saanka a narigat nga ayaten. Ken pinampanunotko ti imbalbalakad kaniak ni Nanang. Nga ania? Kanayon idi a sutilenda ni Jay. Ket no saan nga agsangsangit a sumangpet, nakiapa. Maiistorya met kaniak idi ni Nanang. Dayta ngarud ket, gapu iti kaawan amana. Ken dina pay kayat idin ti sumrek iti pagadanan. Dinan kayat ti ageskuela. Ken naunday metten ti panagurayko ken Ramil. Kasta gayam. Agingga iti nangngeddengakon, tinungpalko ti balakad ni Nanang. Aklonek, saanko a basta malipatan ni Ramil. Ngem di rumbeng nga agbiagak lattan iti napalabas. Isu met. Ta ngay, adda met idin mariknak para kenka, nga uray adda masasao dagiti kabagiam ken pamiliam, inaklonka. Ket saanka a nagbiddut, ta nakadungdungngoka. Idi pay laeng a nalaosan ti panagayatko kenka, Roger. Ngem ni laeng Ramil ti nagasat iti pusom. Ngem iti laksid ti amin, nagan-anuska a naguray. Saanka a nagsapul iti sabali. Idinto ta, nawayaka koma met a mangibaw-ing iti dayta nga ayatmo. Kasano koma nga ibaw-ingko? Inkarik iti bagik. Mayatka man wenno saan, sika ti umuna ken maudi nga ayatek. Gapu ta ayatenka la unay, Roger. Inayatka iti saan a marukod nga ayat. Ket nauraymo ti supapak dayta a panagan-anus ken kinapudno, ta nasursuroka metten nga inyat. Dakayo lattan kada tatang ti agudong, a. Sige ngarud. Ken sumurot sa met ni Soraya. Isu a, ammom metten a saanak a makapagnaunay gapu ditoy sikogko. Wen gayam. Kabulanamon. Wen, Daniel. Isu ngarud a dakayo lattan ti agudong ken aggatang kadagiti kasapulanto ti ipasngayko. Sige ngarud. Ken adda kano ngamin gatangen ni Soraya a kasapulanda iti pagadalanda. Isu ngarud a kunak a sumuroten kadakayo ken lolona. Addaakon iti pardaan ti jeep nga agturong idiay ayanmi. Ngem awan metten dagiti aglolo Sabagay, madamdama pay nga agrubbuat ti jeep. Teniente? Teniente Ramil Angeles, dakayo? Sir, siak kadi ti kasarsarita? Wen, sir. Saanak la ketdi nga agbiddut. Dakayo ti nabayagen a nagpukaw nga opisialmi idi. Opisial? Wen, sir. Ket saanak la ketdi nga agbiddut. Mabalin a kitaen ta number ti kuentasyo, sir? Ania? Wen gayam, sir. Siak ni Sarhento Botardo. Kayatmo a sawen, maysaak a soldado? Wen, sir. Nakasibilianak laeng. Ken uray dakayo. Apay, diyo kadin malagip ti kinasiasinoyo? Kuan, nagbiddutkayonsa, sir. Ken saan a siak ni Ramil Angeles nga ibagbagam. Siak ni Daniel. Ha? Nagpipinnaltog ti anakko. Sadino ngatan ti ayanna? Mangano ta kasi mapasamak kadakuada nga aglolo? Ditoykay laeng, sir. Saankayo nga agtaray. Ti anakko ken ti lolona. Awanda metten. Adda anakyo, sir? Adda. Adda asawak a taga ditoy. Agpagunggan manen dagiti rebelde. Mangriribukda manen. Wen ngarud. Ket saan a kabaelan dagiti pulis a sangoen ida. Nariribuk daytoy a lugar, sir. Kagurada la unay dagiti soldado. Isu ngarud. Isu nga... Teniente! Aray, ulo. Napuntaankayo iti naayaw-awan a bala, sir. Ti anakko! Daniel, pare! Adda nagpipinnaltog! Tara! Daniel! Soraya, anak! Daniel! Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Saan a mabalin a matay ni Daniel, Tatang! Ay, saanka nga agdanag, anakko. Tinamingen dagiti doktor. Agsublitayo idiay ospital, Tatang. Ket Ay, apay, anakko? Ti tianko! Tatang, kellaat a nagsakit! Ay, sus, apay, di, anakko? Agpasngayak san, Tatang! Ania? Anay ko, Tatang, aganakak sa metten. No kasta, itaraykan idiay ospital. Sige man. Adda iti maysa a bag dagiti bado ken usaren ni baby. O, sige. Mabiit la ngaruden ta ibagak ken ni Nanang. Ta mapanko iruar iti garahe ti lugan. Hala, agsasarunon ti panagsakit ti tianko, lakay. O, sige. O, sige, mabiit laeng. Isaganak laeng dagiti masapul nga itugotta. Adda dita abaymo ti anakmo. Inyeg ti nurse. Nakalunglungpo a lalaki a maladaga ti anakyo. Lalaki gayam ti maikadua nga anakmi ken Daniel. Wen, anakko. Ket damdamagen itay ti nurse no ania ti ipanaganyo. Daniel Junior koma, Tatang. Ay, wen, a. Kumusta gayam ni Daniel, Tatang? Ay, saanak pay a nagsubli iti wan nga ayanna. Ngem kuna ti soldado a mangbambantay kenkuana, mauray ti panagsubli ti puotna. Kayatko koma a makita. Anakko, saanka nga agganat. Pasubliem pay bassit ti pigsam. Sige, Tatang. Maragsakan la ketdi no maammoanna a naganakakon. Babai ti anakta, biagko. Kasta kadi. Maragsakan la ketdi ni Jay, ta naipasngayen ti adingna. Sapay koma, ta dinto agbaliw ti panangipategmo ken ni Jay. Ta addantoy bukodta nga anak. Saan, biagko. Ikarik, awan rason tapno agbaliwak, ta idi pay laeng, imbilangkon kas pudpudno nga anakko ni Jay. Agyamanak unay kenka, Dadong. Nadungngo ken mannakaawatka unay. Siempre, a, ay-ayatenka. Ket aniaman dagiti napateg kenka, napateg metten kaniak. Ay, kumusta ti riknam, anakko? Mayaten, nanang. Napakapsutanak laeng. Nagdakkel met ngamin ni baby. Ay, ala ket, nasayaat la unay no normal ti panaganakmo. Kangrunaan ti amin, nasalun-atkayo nga agpada iti anakmo. Wen ngarud, nanang. Nakagasgasatka unay, anakko. Maragsakanak ta tinungpalnak idi nga aklonem laengen ni Dadong, ket saanmo nga urayen pay ni Ramil. Wen, nanang. Ket saanak a nagbiddut a nangtungpal iti kayatyo. Ta nakaragragsakkami ita. Ken nakadungdungngo ni Dadong kadakami ken Jay. Nga uray saan nga isu ti pudpudno nga ama ni Jay, impategna iti kasta unay. Sadiay ti ayanko. Addaka ditoy ospital, Teniente Angeles. Agyamanak. Kunak no tayakon. Teniente? Sinoka? Padaka kadi met a soldado? Wen, Teniente. Siak ni Sergeant Briggs Butardo. Addaak iti 101 Infantry Division ti Philippine Army. No kasta, agpada ti unit nga ayanta. Wen, sir. Ket kayatyo kadi a sawen, nagsublin ti sigud a lagipyo? Lagip, kunam? Wen, sir. Idi nagkitata idiay sentro ti ili sakbay ti pinnaltugan, a no sadino ket napuntaanka iti nayaw-awan a bala, imbagam kaniak a sika ni Daniel. Ken adda lakay nga immasideg ken ubing a nagkuna a tatangnaka. Ania? Daniel! Ha? Daniel? Agyamanak ta nakapuotka gayam. Sinoka? Ha? Damagem no asinoak. Siak ni Amira. Ket daytoy, impasngaykon ti maikadua nga anakta. Ania? Ma'am, kayatyo a sawen, dakayo ti imbagana nga asawana idi adda pay laeng iti kinataona kas Daniel ni Teniente Angeles? Teniente? Wen, ma'am. Maysa a soldado, ngem nabayag a missing in action. Dimteng kadin ti pagbutbutngak nga aldaw? Kasano daytoyen, Tatang? Saannakamin nga am-ammo ni Daniel. Anak, isu pay laeng ti ibagbagak idi kenka, saan aya? Awan maaramidantayo no saan a mangawat iti kinapudno. Ania ti aramidek, Tatang? Kasaritakto ni Daniel wenno Ramil. Uray kasaritayo, ta nagsubli metten iti sigud a lagipna. Kuna ti kaduana a soldado idi nakasarsaritak, baro kano ni Daniel. Siguro, agsubli nga umuna iti lugarna, a. Tatang. Anak, saanka nga agdanag. Siguro, adda met dagiti pammaneknek a naaddaankayo iti relasion ken anak. Ngem sigurado a subliannan ti pamiliana. Awan met siguro ti parikut ta baro, kas kuna ti kaduana. Rummuarakon iti ospital. Agawidkamin idiay lugartayo. Wenno lugarmi, ta dinakam metten mabigbi. Ay, wen gayam, ni Soraya, isu ti inauna nga anakta. Kasta kadi? Wen, Teniente, idi napaltoganka, immasideg kaniak idi kaduana ni Tata a lolona. Imbagana idi nga anakmo, Tatang ti inyawagna kenka. Wen, Daniel. Daniel. Wen. Daniel ti impanaganmi kenka, ta saanmo a malagip ti naganmo wenno kinasiasino. Kasta kadi? Ala, denggem ta isalaysayko kenka no ania ti napasamak. Ken kasano a nasarakanka iti igid ti karayan. Dayta ti sibubukel a napasamak. No kasta, nabayag a nagpukaw ti lagipko. Sinapsapuldaka, Teniente, ken nalaus ti ladingit ti pamiliam. Rumbeng ngarud nga agawidak idiay Ilocos. Dakayo latta, sir. Naipakaammok metten iti kangatoan nga opisialtayo. Kasta gayam, Sarhento. Wen, sir. Immaydaka metten binisita idi awan pay puotmo. Ket babaen ti name tagyo, namatida a sika ni Teniente Ramil Angeles. Ngem kasano daytoy, Nathan? Ibagbagada nga isuda ti pamiliak. Nagasawakami ken ni Amira. Ken adda pay dua nga annakmi. Ngem talaga nga awan malagipko. No saannakami a bigbigen, ta nagsublin ti sigud a lagipmo, awan maaramidanmi. Ngem awan dakesna no bigbigem latta ida a pamiliam. Ta ngay baroka met, sir. Adda umaw-awag iti cellphone-ko. Ngem baro a number, saan a naka-phone book. Oh, agtippayoak. Apay ngata? Hello? Mrs. Angeles? Wen, siak. Asinoda kadi, sir? Ni Sarhento Briggs Butardo daytoy, ma'am. Oh. Adda mayat a makisarita kadakayo. Sarhento Butardo. Asino? Mama? Ni Ramil. Ni Ramil daytoy. Ha? Ramil? Anak, sika? Pudno kadi? Wen, Mama. Kumustakayon? Anakko, sibibiagka. Agyamanak. Ania't napasamak kenka? Nabayag a nagpukawka. Dayta ti napasamak, Mama. Oh, Diosko, Dios a manangaasi. Agyamanak ta sibibiagka nga anakko. Ay, naagwalo a tawen a nagpukawka. Isalaysaykonto ti sibubukel a napasamak. Agawidak dita. Adda laeng dagiti nasken nga asikasuek ditoy. Apaman a makaruarak iti ospital, Mama. Wen, wen, anakko. Ay, nagyamanak iti Dios ta sibibiagka. Kunak la no nataykan, anakko. Mama, kumusta gayam ni Rujimi? Kua, iho, anakko. Nakiasawa kadin? Wen. Ket adda payen anakda. Wah, kasta gayam. Ket, ay na, dakkelen ti anakyo ken ni Rujimi. Anakmi, Mama? Wen, wen, Ramil, anakko. Nagbunga kano daydi pannakailaw-anyo sakbay a nagpa-Mindanaoka. Ania? Oh, adda ita. Narnekan gapu ta panagdigosna itay ti apukaw. Wen ngarud, Nanang. Kitaem a naimbag, anakko. Kaipaspasngayna pay laeng no ar-arigen. Ay, ngem madlawmo a kaing-ingas ti amana. Wen, Nanang. Ay, mabiit laeng. Adda awagko. Ni met Nana Cora. Sungbatam a. Amangan no mailiw iti apokon. Wen. Hello, Nana Cora? Nakaawagkayo met? Wen, kumustakayon? Ni Jay, di met nagpasiar ditoyen. Busy ngamin iti panagadalna. Ken naammoak ken Dadong, naganakka gayamen. Wen, Nana. Roger, adda ipadamagko kenka. Ha? Ania daydiay? Ken maipapan iti ania, Nana? Ni Ramil, sibibiag. Ania? Immawag kaniak. Ngem adda kano iti ospital. Ania? Sumangpetto kano. Nasayaat a no sibibiag, Nana. Ngem, apay, ania kano ti napasamak? Kasta ti imbaga ni Nana Cora. Nagasat ngarud, ta nalasatna daydi a peggat. Ngem, napukaw ti lagipna. Na-amnesia kano. Isu met la gayam a. Ngem, kasano dayta? Sigurado a no sumangpet, umay kenka. Agimonka kadi? Ania koma ti pagimonak? Ammona ngata a naadaankayo iti anak? Saanko nga ammo. Ngem patiek, ibaga wenno naibagan ni Nana Cora kenkuana. Sabagay, awan parikut. Nawaya latta a mangkita iti anakna. Ken uray ket Ammo met ni Jay a saan a siak ti pudno a tatangna. Lakay. No siak, awan parikut. Maawatak. Ken maysa, nagkasartan. Agasawatan. Awanen maaramidanna pay a mamagsinak kadata. Nakaad-adayo manen ti nakaiturongan ti imatangmo, anakko. Tata, napukawen ni Daniel kadakami. Anak, idi pay, namnamaentan a dumteng daytoy a gundaway. Saan aya? Wen, ti ammok, nalaka laeng, ngem narigat, Tata. Inayatko ni Daniel iti kasta unay. Ammok nga uray isu, inayatnaka met. Impariknana met ti panagayatna kenka. Idi pay laeng iti kinataona kas Daniel. Tatang, saannakami ngatan a sublian pay? Ay, saanko nga ammo, anak. Ngem saanka nga agdanag. Agingga't sibibiagak, saankayo a baybay-an. Patibkerem ti riknam ken pakinakemmo, anakko. Apay a kastoy ti nagbanagan ti amin, Tata? Ti ammok ket, saanen a dumteng pay ti kastoy ta nabayag met a di nagsubli ti lagipna. Naikidding amin a mapasamak, anakko. Nalabit. Saan a mataginayon nga adda kadakayo ni Daniel. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Dimo kunaen a maburiborka gapu iti naammoam. Saan, Nanang. Ania koma ti pakaburiborak? Agasawakamin ken ni Dadong. Adda metten bukodmi nga anak, malaksid ken Jay nga anakmi ken ni Ramil. Nupay saanko a libaken. Saanko met a basta malipatan dagiti nagkaduaanmi ken nararagsak a kanitomi. Ngem awanen kaniak daydi ayat nga impaayko kenkuana, ta impaaykon a sibubukel ken ni Dadong. Nasayaat ngarud no kasta, anakko. Nang, adda awagko. Sige. Banbantayam ti anakmo ta aglutoak, a. Hello? Rojimi, ni Ramil daytoy. Ramil? Pudno gayam a sibibiagka. Impagarupmi la ketdin no nataykan. Ta naunday a panawen a saanka a simmangpet. Adda gayamen asawam? Wen. Mabalin kadi nga agsaritata iti personal? Adu ti kayatko nga ibaga. Ken mabalin kadi a makita ti anakko? Ipakadak pay iti asawak. Awan dakes a panggepko. Saankayo a riribuken. Kayatko la nga ibaga no ania ti napasamak. Isu a saanak a nakapagsubli idin. Kas iti nakunak, ibagak pay iti asawak no mannugot. Ngem no saan, awan maaramidak. No kasta, addan ditoy Luzon? Adda payen ditoy lugartayo, a. Sige, awan aniamanna. Nangruna no kayatna met a makita ti anakna. Agyamanak ta maawatam, lakay. Saanka nga agdanag. Ikarik, saanen a maisubli pay daydi ayat a nariknak kenkuana. Impaayko aminen kenka. Maragsakanak iti dayta, Rojimi. Nupay saan a basta maiwagsak ti napalabasmi. Nagbalin met a paset ti biagko. Ngem dayta a napalabas, ket saanen a mabalin a silpuan pay. Kaano kano ti ay-ayna? Diak ammo. Umawagto man siguron a, ta imbagak nga ipakadak pay kenka. Sige. Nawaya nga umay. Maawatak. Nangruna no ti anakna ti kangrunaan a gapuna. Ta no kayatna pay a sublian ti naguped a kalmanyo, saanen a mabalin. Saan met siguron. Ta ammona met nga addan asawak. Sige. No umawag, ibagam a nawaya latta nga umay. Awan parikut kaniak. Agyamanak unay iti kinamannakaawatmo. I love you. I love you so much. Always and forever. Love you too. Congratulations. Agyamanak. Kablaawangkayo a dua. Saankayo nga agdanag. Saanak nga immay tapno mangriribuk kadakayo. Ta ammok nga awan karbengak. Pare? Immayak ta kayatko ti agkiddaw iti pammakawan ken ni Roger iti personal. Ta saanakon a nagsubli idi gapu iti saan a ninamnama a pasamak. Dayta ti sibubukel a napasamak. No apay a saanakon a nakasubli. Naamnesiaka iti kasdiay kaunday a panawen. Wen, naaddaanak iti pamilia iti daydi a panawen a napukaw ti husto a lagipko. Nagayatak iti babai a nangispal kaniak. Naaddaankami iti dua a bunga wenno anak. Ania ngarud ti panggepmo, pare? Ammok a sabali ti kinataok idi. Sabali ti riknak. Ngem siguro, saan a dakes no subliak ida. Okay. Nasayaat dayta a planom, Ramil. Este, Teniente. Ta kaasida met. Isu pay ti balakad kaniak ni Mama. Mabalin nga iti damo, sabali ti riknak. Ngem panagkunak, saan met ngata a narigat nga ayaten ni Amira. Kablaawanka, Ramil. Husto ti pangngeddengmo. Nupay kasta, saanak pay a nakasagana nga agsubli kadakuada. Saan a parikut dayta. Ti napateg, subliam ita. Siguro. Wen gayam. Mabalin kadi a makita ken mam-ammo ti anakko? Bro Dadong? Rojimi? Sige. Ammona a saan a siak ti pudpudno nga amana. Adda nakemna idi nagkasarkami ken ni Rojimi. Nupay imbilangnak metten a kas pudpudno nga amana. Nasingpet dagidiay nga agassawa. Wen, Mama. Sipapalubosda a makitak wenno sarungkarak ti anakko. Ken mabalinna pay ti umay-umian ditoy agingga iti addaak. Nasayaat no kasta. Kayat la ketdi ti ubing. Kayatna, Mama. Inton bigat, rummuarkami. Aggatangkami kadagiti kasapulanna, ken barukan no cellphone-na, ken mountain bike-na pay. Oh, sige. Dakkel ti nagkurangak kenkuana, Mama. Rumbeng laeng nga aburotenna. Ket, ania ti planom? Apaman a malpas ti bakasionko, agreportak idiay kampo. Kalpasanna, agsubliak idiay Mindanao. Anak, saanmo pay kadi a mapanunot ti ag-retire kalpasan ti napasamak kenka? Saan, Mama. Ket ti nagbalin a pamiliam, kabayatan ti panakaamnesiam. Ania ti planom? Nagulo pay laeng ti isipko. Saanko a maammo no ania ti rumbeng nga aramidek. Saan a dakes no subliam ida. Mama. Kaasida met. Isu met ketdi ti pampanunotak. Kinapudnona, agduadua ti rikna ken panunotko. Ta apay? Kasano a dinnaak ti babai a diak met inayat iti agdama a kinataok? Ania? No inayatko man, idi addaak iti sabali a kinataok, iti paset ti biagko a naamnesia. Kas iti nakunak, awan ti akimbasol iti napasamak kenka. No kasta, karbenganda laeng met a subliam. Kaasida met. Ta ngay awan met ni Rojimi a makalapped koma kenka. Diak maliklikan, Tatang. Awan maaramidantayo, anakko. Adda pamiliana sakbay a dimteng kadatayo ni Daniel. Tatang. Ngem saanka agdanag, ta agingga't sibibiagak. Ta anabayenka. Ngem kasano no awankayton, Tatang? Ay, masapul nga aklonem, anakko. Nalabit, kastoy ti gasat a naikari kenka. Kasla diak kabaelan, Tata. Imbagak idin kenka. Ngem saanka a mababalaw, ta nagayatka kenkuana. Ngem ibagak kenka, anakko, masapul nga aklonem ti aniaman nga ibunga daytoy. Wen, Tata. Ti ammok ket kabaelak. Ngem nagrigat gayam. Saan metten a nagsubli ni Ramil? Nagsubli kadin iti trabahona? Diak ammo, a. Ngem makalawas metten a saan a nagpakada ni Jay nga agkuyogda ken papana. Damagemto man. Ngamin, kasla nadlawko a saan a matagtagari ni Jay kadagiti naglabas nga aldaw. Nadlawmo met gayam. Uray siak, nadlawko met. Ngem, saanak nagdamdamag kenkuana. Saanko a kayat nga adda pagladingitanna. Maapektaran ti panagadalna. Bay-am, kasaritakto. Ket damagek no nagsublin idiay Mindanao ni papana. Sumagmamano a bulanen ti napalabas. Sipud daydi panagsubli ti lagip ni Daniel. Sipud met idin, saankamin a nagkita pay. Anakko, agudongak. Adda nasken a gatangek a kasapulantayo. Sige, Tatang. Ngem, kasano ni Soraya? Isurotyo a, Tatang. Asino ngarud ti kaduayo ditoy? Awan aniamanna, Tatang. Makaobraak metten no nakaturogen ni Junior. Ay, isu a. O, sige. Mapanakon. Agannadkayo, Tatang. Addan sa tao. Saan gayam a simmurot ni Dagul ken ni Tatang idiay uma. Ken napan met nagadal ni Soraya. Nakaturog ni Junior. Tan-awak man iti tawag. Apo, umaykami man. Ha? Ni Daniel? Ladingitek no naarakopka itay. Sir, kailiwko ngamin ni Daniel. Okay lang, Amira. Maawatak. Apay a nagpakitaka? Amangan no agunget ti pamilia. Ha? Saanko a kayat nga adda manggurgura kaniak. Awan manggura kenka, ta awan met pamiliak. Wenno asawa. Nupay adda anakko. Adda anakmo ngem awan asawa? Kasano a napasamak dayta? Sakbay a naibaonak ditoy Mindanao idi, iti daydi a tawen, adda napasamak kadakami iti kaayan-ayatko. Ta agkasarkami koma apaman makasubliak idiay. Ania? Ngem saanakon a nakasubli, ta kasdiay metten ti napasamak kadakami. Nagbunga daydi a pannakalipatmi ken Rojimi. Kasta gayam. Ket dakkelen ti anakmi. Saanmo a sinublian? Saanen a nakauray, ta ti ammoda ket natayakon. Isu a nakiasawa iti sabali. Kaasi met a naguray ta dinakan nauray. Awan mabalinko. Saanko a nagayatan ti napagteng kaniak. Pudno a narigat ti aguray. Nangruna no awan mauraymo. Amira, nagsubliak tapno akmek ti responsibilidadko kadakayo. Ania? Nalawag ti nangngegmo. Nupay inayatka iti kinatao ken Daniel, siguro, saan met a narigat nga ayaten ti kas kenka. Ha? Ikkannak laeng iti gundaway. Daniel, Mister Ramil, agyamanak ta nagsublika. Naikkanak manen iti namnama. Isu kadin ti maikadua nga anakyo ken Daniel? Este, anakta kunak koma? Wen. Adda koma isingasingko kenka. Kadakayo ken tatangmo. Ania dayta? Agkasarta manen. Ngem iti kinatao, Kas Ramil Angeles. Agpayso kadi ti mangmangngegko? Pudno amin. Kas iti nakunak, Amira, saanka a narigat nga ayaten. Adda ipadamagko kenka, Rujime, anak. Ania dayta, nanang? Simmangpet kano da Ramil, ket kaduana ti asawana ken dua nga annakda. Aya? Nakasaritak ni Cora. Sinublianna kano diay nasikoganna ken nagbalin nga asawana idi na-amnesia. Aya? Ket dakkel gayam nga agpayso ti inauna nga anakda ken nasarunuan. Nasayaat a no kasta, nanang. Apag-isu gayam a nagpasngay idi napaltogan ni Ramil nga isu metten ti panagsubli ti lagipna. Kasta kadi? Nasayaat ngarud no sinublianna. Kaasi met dagiti ubbing. Ay, wen, ngem rumbeng laeng a kasta ti aramidenna. Kaasida met no awan mabangonanda nga ama. Agyamanak la unay iti di marukod a panagayatmo kaniak, Dadong Lakay. Saanak a nagbiddut iti pangngeddengko a nangawat kenka. Ammom a sipud pay inayatkan. Ngem ni Ramil ti inayatmo. Ngem saanak a nagbalbaliw. Wen, nariknak dayta. Napaneknekak ti kinapudnom ken kinasayaatmo. Ta pulos a dinak binaybay-an. Nangruna idi kasapulak ti kabinnuligko a mangisakad iti biagmi nga agina. Gapu ta diak kayat a marigrigatanka, Rojime. Naggasatkami nga agina ken Jade, ta inayatnak nga uray adda napait a napalabasko. Ti tao nga agayat, dina kitkitaen ti pakapilawan ti ay-ayatenna. Ngamin, di marukod nga ayat ti ipaayko kenka. I love you so much, Rojime. Kastaak met, lakay. I love you. Ala, ket ditoyen ti pagpatinggaan iti drama a maipanggep ken ayat. Sapay koma ta nasagidkayo dagiti paspasamak ken addaan napidutyo nga adal wenno inspirasion. No magustuanyo iti dramatayo, diyo koma liplipatan nga i-like daytoy nga video ken ag-subscribe ta metten tapno mangngegamto manen tay isumaruno nga inkami patangatang. Agyamanak pagayam.